Lo noel-noel. Ye, gantian, nggak apa-apa kan? Enggak, bejek-bejek juga nggak apa-apa. Nggak enak jadinya, Kong. Kenapa? Itu, Lis butuh duit dong, Kong. Berapa? Dikit sih. Berapa? 20.000. Oh, ada kalau 20.000 sih. Ada butuhan dikit. Enak bener dah pijitan lu. Sementara itu pada tanggal 15 Agustus 1962 di markas besar PBB telah terjadi persetujuan antara pemerintah RI dan Belanda mengenai Irian Barat. Asia, apa yang kamu tulis? Enggak, Pak. Berdiri kamu. Baca. Kalian semuanya dengar dengan baik ya. Ya. Yang keras. Aku sayang kamu, Bang Bonar. Sih. Lanjutkan. Seandainya kamu ada di sisiku, kamu pasti aku... Aku lempar. Tenang, tenang. Siapa itu Bonar? Naga Bonar kali, Pak. Pahlawan dari Medan itu. Asia, Bapak minta kamu konsentrasi belajar dengan Bapak. Bonar siapa, Jim? Mana gua tahu lu nanya gua lagi. Oh, Jim kali tahu. Jim, Bonar siapa, Jim? Nggak tahu. Pacarnya kali. Ah, udah, ente tenang aja. Ada anak. Nggak, Jay? Oke. Nur, mulai hari ini gua janji, gua nggak akan mencintai Menar lagi. Nggak salah dengar. Buat apa, Nor, kalau bokapnya masih kayak gitu? Kayak gitu gimana maksud lu? Semalam gua gagal, Nor. Gua baru masuk udah ketahuan. Lo tau nggak? Gua diteriakin maling. Untung aja gua nggak mampus digebukin orang sekampung. Terus. Nor, sekarang kalau lo mau ngomong sama Menar, ngomong aja deh. Tolong kasih tahu sama dia kalau gue udah nggak cinta sama dia. Serius lo? Buat apa, Nor? Bikin sakit hati gue doang. Lis, keluar dong, Lis. Lu sih di dalam melulu, kayak si burik mau nelor. Kan gue udah traktirin lu waktu nonton Tanjidor. Udah habis duit gue. Mana continuity-nya? Apa lagi sih, Kong? Emangnya nggak ikhlas apa jajanin Lilis? Oh, ikhlas, ridho gue sama lo. Bener, kalau perlu gue tambahin lagi. Mau gue tuh lo temenin gue makan di situ. Gitu, Lis. Enggak, engkong tuh genit, tukang noel-noel, tau nggak? Lis, gue janji nggak noel-noel, bener, sumpah. Bohong. Sumpah biar geluduk sambar geledek. Bener. Bener. Tapi makan. Iya. Ngopi. Heeh. Biar banyak. Oh iya. Janji nih nggak noel-noel. Bener, Lis, janji. Ya. Ya, temenin ya. Ya. Cepetan, mau ngopi dulu, makan dulu, apa ngemil dulu? Ya, buat gue sih apa aja deh. Tapi ngomong-ngomong, lo pakai baju merah, tambah caem aja lo. Cocok sama gue. Tuh, gue hijau. Lo tuh merah. Waduh, cocok banget. Aki-aki, mulai lagi aja dah. Dibilang jangan noel-noel. Ini nggak noel, megang kok noel. Tuh, gitu ya. Ya tapi lebih parah lagi. Aduh. Mungkin apa tuh? Lis. Sakit bener. Aduh. Ngapa Bang Hakim? Aduh, habis berantem sama perampok, Lis. Aduh. Kalian pulang kondangan pada menor begitu. Masa kondangan babak belur begini? Apa nggak berobat? Nggak punya duit, Lis. Kan dompetnya diambil, Lis. Lis, pinjam duit dong, Lis. Aduh. Pinjam duit? Oh, bakal operasi, aduh. Operasi mah kegedean duitnya. Lilis mah cuma buat dagang doang. Lis. Kok ada Kong Dimas tuh minjem aja berapa kayak akal-akal. Orang sombong aja diajak ngomong. Ya, tungguin ya. Lilis bantuin. Yang gedean minjemnya ya. Aduh. Gedean lagi. Aduh, makin gede-gede segala lagi. Aduh. Dah. Kayak bocah aja pakai. Dapet kayaknya. Tuh, lo noel-noel. Ya, gantian, nggak apa-apa kan? Enggak, bejek-bejek juga nggak apa-apa. Nggak enak jadinya, Kong. Kenapa? Itu, Lis butuh duit dong, Kong. Berapa? Dikit sih. Berapa? 20.000. Oh, ada kalau 20.000 sih. Ada butuhan dikit. Enak bener dah pijitan lo. Nih. Kurang, kalau kurang gue tambahin lagi nih. Kalau mau tambahin sih nggak apa-apa, yang penting asal ikhlas. Oh, gue sih ikhlas, kalau mak lo tuh gue ikhlas. Benernya gue tambahin lagi. Aduh. Sakit bener, sakit bener, sakit bener. Aduh. Udah. Nih. Dapat nih. Berapa duit? Nih, buat beli salep sama obat merah. Masa salep sama obat merah, aduh. Dokternya mana? Aduh. Emang pakai dokter apa? Pakai dokter. Aduh. Tambahin dah. Aduh, dokter. Jangan-jangan kasih si Okim tuh. Ya, bener. Ini tinggal selembar-lembarnya buat belanja. Jadi Lilis masih utang 10.000 ya? Nggak beres nih. Lis, kok duitnya dikasihin ke dia? Hah? Iya, tadi kan Lis udah minjem. Terus buat dia, kesian bantuin tuh pada bengap begitu. Ya, gue sih nggak redo kasih dia sama dia. Jangan dong. Aduh. Nih, bisa-bisa dia bohongan, nggak digebukin orang. Benar. Akalnya dia nih pinter. Yahudi aja kalah akalnya sama dia. Makasih ya, Kong, ya. Lis, ya. Aduh. Ya. Biar cepet sembuh ya, Bang Hakim. Gue nggak sempet ngomelin dia tuh. Lis, gue tuh nggak ngelarang lu nolongin orang. Ya, kita mesti lihat siapa yang mesti ditolongin. Kalau dia duit segunung juga habis. Ya, nggak ikhlas nih. Ikhlas sama Lis, ikhlas. Ya udah, ikhlas mah. Lis. Begini, saya minta ganti rugi. Hah? Ganti rugi? Pokoknya ganti rugi satu kali tonjokan 200.000. 200.000. Emangnya muka lu ditonjok berapa kali? Ada berapa ya? Gue lupa. Hitungin dong, bantuin. Jidat nih, 1. 1. Pipi sini, 2. 3, ya. 3, 4, enggak ini mah 4. 4, 5. Ada 7 kalau semua. Di mana? 7 di perut 2 biji. Nah, udah, pokoknya gini dah, gua kasih diskon 1 juta. Hah? Heh, ya ampun, orang pada kesakitan diketawain. Ji, lu lihat tuh muka si Okim, sama-sama bengep sama lu. Nih lu lihat nih muka gue lebih hancur dari lo. Enak aja pakai minta ganti rugi. Biar lo tahu Ji ya, lo tau bandar motor yang kemarin lo anterin tuh, itu motornya kagak bener, nggak ada surat-suratnya. Emang siapa sih dia? Dia maling, lo kagak tahu aja. Ya mana gua tahu kalau dia maling, orang kagak ada mereknya. Kalau gitu kita damai aja ya. Gimana damai? Iya, gua setuju. Mulai besok lu tetep nganterin Sokim nyari motor ya. Hah, bener nih jadi beli motor? Iya. Bener bang? Nanya lagi lu ah. Kayak monyet aja pakai nanak-nanak segala. Bonceng nih, badong, gua nyeng badong. Jangan rusak. Bonceng aja. Nggak boleh bawa motor, jangan motor rusak. Dasar anak sableng lu, kurang sesajen nih. Lu mau gantiin, nyobain. Lu yang bawa, lu bawa. Ya, bawa. Kaki lu melangkah dulu, goblok. Lihat. Iya. Bener lewat gua. Ngomong-ngomong si Asia, mana ya? Iya ya, udah pulang belum ya? Di dalam kali, Bang. Iya kali ya. Ayo. Kemana tuh anaknya? Sia? Belum pulang kali, Bang. Kemana tuh anak pergi? Dia malah begini, ya Allah. Tuh, Bang Bonar mana sih? Kok jam segini belum lewat-lewat? Aduh, Jimmy pe lama sekali dah ngana pulang. Ah, bah, dia ada ambil tape doi. Tape doi? Iyo. Ah. Itu anak sudah jo bage jo. Iyo, dia pulang tak hajar dia tabak pukul dan dia. Itu anak sekolah kurang aja sama orang tua kurang aja ambil do bawa mobil lama-lama lagi. Hah? Sekolah begitu. Iyo. Mana dia tuh anak? Itu mobilnya. Jimmy sini cepat, Nana. Cepat jauh ke sini. Apaan sih, Mi? Ah, jangan belaga biongo, Nana. Ah, pura-pura pilon. Lu ambil loin mami, hah? Hah? Kurang ngayah lu, hah? Ambil duit mami? Hah? Iya. Emang mami taruh di mana itu, duit? Itu di meja Ngana pe kamar. Terus mentang-mentang mami taruh situ, mami mau nyalain Jimmy. Kalau bukan Ngana, siapa lagi dang tuh ambil mama pedoi? Iya, mami. Masa sih Jimmy ngambil duit mami? Nah, udah, Jimmy masuk dulu. Tuh kan, Ngana pe anak. Hah. Betul, Jim. Bukan Ngana ada ambil mama pedoi. Ya, mami. Kok nggak percaya sih sama Jimmy? Kenapa sih kalau ada apa yang hilang, selalu nyalain Jimmy? Kalau bukan lu yang ambil itu loim mami lu, siapa lagi? Di rumah ini hanya ada lu, ha? Mami lu sama gua. Oh iya, Mi. Mami ingat nggak? Dulunya kan rumah kita ini bekas kuburan Cina, Mi. Bisa jadi itu hantu Cina gentayangan di sini, Mi. Bener, Jim. Iya, Mi. Kata tetangga sih, arwahnya masih gentayangan di rumah ini. Jangan-jangan itu hantu yang ngambil uang Mami. Bah. Terus katanya setiap malam Jumat Kliwon, tuh hantu berubah jadi vampir. Kukunya panjang-panjang, keluar darah dari mukanya. Pokoknya serem banget nih. Ih. Sudah jangan bicara begitu, Mama takut. Iya, Pi. Terus katanya lidahnya suka keluar panjang-panjang. Terus ada suara orang Jimmy aja kalau lagi sendirian di rumah sampai ketakutan sendiri, Pi. Iya, silakan utuh. Rumah orang ada hantu Cina hanya. Apa dia tidak tahu Oi juga orang Cina? Hah? Oi juga punya leluhur, hah? Nanti Oi kasih tahu si Boko, hah? Biar si Boko bisa cengih setan sama Oi. Silakan utuh ini kalau begini tidak beres ini hanya. Nih, orang yang punya ini.